enseño cómo salir, cómo viajar, no coman delante de los pobres, no sean culeros. Bueno, pues está bien, gracias, Bueno, total. Dice, bueno, pues es que ¿qué hago? No me hago. Necesitas conseguir un zapato así, necesitas conseguir un slippy. Ay, güey, sí que era para que no necesito. Está que arde. La tradición está muy... Pero ya vi que era una bufanda sintética. Dale, bueno, total que se compra mochila, se compra un slippy, compra tienda de acampado, lámpara, cuchillo, botas, bueno. Se equipa que dices, bueno, qué bruto. No, iba a venir al Valle de las Monjas. Se estaba preparando para venir al Valle de las Monjas. Total, quedan de ver que en la central camionera de observatorio. Y se encuentran ahí, ¿no? Y él está con una pequeña mochila. Y ella, como toda buena campista inexperta, llega con meca, mochila. Acá con los lippy. Sí, agua, comida, bueno, parece que iba de cacería. Total que le dice, bueno, es que ¿para qué quieres todo esto? No vamos a ir a caminar al Valle de las Brujas, ni siquiera nos vamos a quedar. No, bueno, pero es que tú me lo has dicho. Bueno, está bien, ya vamos. Suben al camión, el camión nos deja aquí en la marquesa. Él pasa a la tienda, se compra una botella de agua y dice, bueno, ¿para qué quieres?